Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсара есышықәса иаҭаауеит зықьҩыла ауааԥсыра, ашьха аҳаракыра, аԥсабара аԥшӡара, аҳауа зҩыда, ирацәоуп аԥсшьаҩцәа хызхуа. Хәажәкырамзазы араҟа амҩаду Бзыԥ, аӡиа Риҵа 41-тәи километр аҿы амҩа ҿыбгеит. Иаразнак уи аҭыԥ ахь днеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аспециалистцәа дрыҿцәажәеит. Дҵаны иқәиргылеит акурорттә сезон иалагаанӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргарц азы. Уи азы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 17 миллион мааҭ аԥара. Иахьазы араҟа аусурақәа хыркәшоуп, ибгаз амҩа ҟаҵоуп, иахәҭоу анормақәа рыла. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аусзуҩцәа ирҳәоит, шьаҭанкыла зегьы шрыԥсахыз, уажәаԥхьа ас еиԥш иҟоу аусурақәа шымҩаԥырымгацыз. Иҳәатәуп, аӡиа Риҵеи ауадҳареи рахь уназго, иарада уаҳа амҩа шыҟам, аусурақәа цонаҵы амҩа ркымызт. В связи с тем, что здесь происходит вымывание этого грунта и постоянное обрушение, и ещё добавляются снеговые нагрузки в зимний период, ещё нагрузки от автомобилей. Вот. Когда проезжают здесь автомобили, происходит вибрация и происходит нарушение. То есть таких мероприятий, как сделано сегодня, раньше не было здесь сделано. Здесь не было буронабивных свай, здесь не бурилось ничего, просто делали текущий ремонт. Этого было недостаточно. И сегодня вот сделано всё это капитально. А работы вела компания «Геострой». Здесь, ну, дорогу перекрывать полностью невозможно было, потому что здесь единственная дорога. Компания «Геопроект» так поставила свою работу, что не было задержек, не было, значит, никаких неудобств, и пропускали транспорт, когда нужно было. Аргылаҩцәа ирҳәоит, аԥхьаҟа аӡиа Риҵа инаркны амашьынақәа рыргыларҭа аҟынӡа амҩа аҟаҵара шаҭаху. Уи адагьы, асовет аамҭазы иргылаз арӷәӷәаратә ҭӡы афункциақәа анагӡара иаҟәыҵит, икыдҟаҵаланы иамаз аҩар царҭақәа шәаҳахеит, уи иахҟьаны аӡы ацарҭа иоуӡом, акаҭран иаҵалон, уи азоуп амҩа аҿыбгарагьы зыҟалаз, рҳәоит аспециалистцәа. Желательно всю эту дорогу, начиная от озера до стоянки, сделать вот таким образом. В принципе, президент так и говорил, что в будущем есть такие, значит, намерения сделать это именно так, потому что здесь пешеходы ходят с колясками, с детьми. Здесь должна быть ливнёвка, и вот это всё должно работать, и вода должна проходить сквозь вот эту вот подпорную стену. Риҵатәи амилаҭтә парк зынгьы-ԥхынгьы аԥсшьаҩцәа зҭаауа обиектны иҟоуп. Есышықәса дара рхыԥхьаӡара иацларц азы аҳәынҭқарреи аҳәарԥсара аусзуҩцәеи алшарақәа аԥырҵоит. Фатима Гергиаԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.